ИбрахӀим, хӀара гой хьуна, хӀара гой хьуна. Къуръан шиъ ву ду. Шиъ воккха дам лартвеш. Йо, давай, давай, тӀетаӀа! Цхьана дас ларвеш вацара и стаг, цхьана дас. Ларве бохуш лаьцна, ларам ца вицара. Ӏаш вара и стаг, хьалво бохуш. Эй, сюда! Давай, лишний раз ма бе. Ма бе, иштта. Муслим, просто центр, юха два прямой. Кто? Оживай, пас должен. Открыть центр. Аслан! Аслан! Ходи, тя, тя. Отворот. Вакхе! Вакхе! Так, да, хорошо, а? Эй, эй! Стоп, сабр, а мы... Давай, конечно. Хьамзат, вай, вай. ХӀокхеран счёт чутоьхна мет буьрка хьайиллини? 0-0. 0-0 ю? Мегар ду. Так, хӀора 1-0 ю, Ведено выиграть деш бу. 1-0, Ведено выиграть деш бу. Хьамза, второй вайла, это, да, ну, я, ай, ловзи, дуй. Хьамза, второй, второй. Ай, второй, Хьамза. Алло, пас, о. Дика йо, гӀела, дика йо. Йо, вала, гӀела, йо. Эй! Давай. Давай. Хиш чуьра дац, цхьа паргӀат ловза цигахь. Эрзо! Эрзо! Гол есть! Гол есть! Может, выиграть дашь, ну, а сейчас там долг, надо.